tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Oui, l'émission Koz pou nou, chaque semaine, reçoit des artistes de La Réunion, des artistes de l'océan Indien. Cette semaine, nou rès isi à La Réunion é nou resoi des artistes. Mi koné pa tro ousa zot i vien, mé zot va dir anou talèr. Sé in group, sé in gran group. Banna lé nonbré isi, na in pakèt de moun lot koté laba. Nou na rienk dé sur le plateau avèk nou. Zot nora lokazion de voir azot in instan. Banna i apèl Marine Aloya. Konmsa i di, hein ? Oui. É Marine, sé ou ? Marine, c'est moi. Koman sa va, Marine ? Ça va bien, et vous ? Sa va, sa va, sa va. Poukoi ou la mèt in ti S à Marine, in ti apostrof à Marine apré ? Ben, pour rapprocher Marine avec Aloya. Ah, d'accord. Donc, Marine Aloya, voilà, presque collé. Sauf que entre les deux, la pointe, trait d'union, on a un petit apostrophe. Oui. Ah, lé gayar. Eh ben, dis donc, original. É ou pa ni tousèl. Kisa, non, maman, koté ou la ? C'est Richard. C'est un des musiciens que néna dans mon groupe. Ouais, koman i lé, Richard ? Ça va, et vous ? Sa va, moin. Ben, ah, Richard, ousa ou fé dan le group, ou ? Ben, i shanj défoi. Pran roulèr, sa ti kayon, piké. Ou pran koi, koulèr ? Roulèr. Roulèr, hein, kèl ki té di, moin pran koulèr. D'accord, alors. Et la chanteuse du groupe, Marine Aloya, sé ou ? Oui, c'est moi. Hein ? D'ailleurs, ou port out non, le group i port out non ? Oui. É kan i di le group Marine Aloya, sé le group. Voilà. Voilà, voilà, hein. Alors, déjà, là, hein, Aloya, Marine Aloya, koman ou la fé pou trouv se non-la ? Ousa i sort se non-la ? Ben, déjà, il vient du maloya parce que c'est grâce au maloya que mi lé la aujourd'hui. Oui. Donc, c'est pour que le moun i koné ke sé maloya ke la fé komans amoin la mizik é ke voilà. Donc, si mi konpran bien, le M de Marine, c'est le M qu'il faut rajouter à Aloya pour faire maloya. Oui. Ma konpri, ma vi ? Oui, oui, intelligent. Ok, ma bien di, défoi, mi demann amoin mèm koman mi... É zot i fé vréman du maloya, mé ésansièlman du maloya, oubien na d'ot shoz osi zot i fé ? Non, nou fé ke maloya. Ke maloya, ouais, hein. É le group i égzis dopi konbien de tan, hein ? I fé 2 moi konmsa, mi kroi. Ah bon ? Sé pa bokou, ouais. 2 moi, é zot la sorti in klip la dernièrman. Le morso i apèl Ousa nou sort. Oui. Hein, lé déza an difizion shé nou sur Kanal Austral, ben, shé nou, dirèkteman. É 2 moi solman a pèn pou pouvoir fèr in morso, anrozistré, fèr le klip, é pa solman se morso-la, parske zot na ankor d'ot morso. Apré, oui, nou va voir talèr, tout au long de l'émission, la, hein. É ou di amoin konmsa, dopi 2 moi ke le group i égzis, hein. Oui, i fé ke 2 moi. An fèt, nou té koné anou dopi avan, anfin, dopi avan, i fé 6 moi konmsa, nou té koné anou, nou té fé dé zatelié de maloya, zistoman, avèk. É suite aux ateliers, la u dé konkour é tout la anshèn trè vit, donk voilà. D'accord, alors, ok. É sak nou va fèr la, hein ? Richard, aou lé koi, ou zoué dan le morso Ousa nou sort, ou zoué de koi, ou ? Roulèr. Roulèr. Oui. Lé bon, alor, roulèr lé la, hein ? Épi na tout lékip lé la osi la. Nou va di banna vien in instan. Épi sa fé le morso Ousa nou sort. Pa de sousi. Apré, èksplik amoin in ti pé apré, sé koi i vé dir Ousa nou sort la, hein. É a la fin de l'émission, nou nora osi lokazion de voir le klip Ousa nou sort. Lé bon ? Lé bon. Lé bon, alé, si Richard lé pré laba, ke tout lékip lé pré, ben, lé parti pou se morso Ousa nou sort. Kan mi mars sou solèy, kan mi mars pré la mèr, nout koulèr pou mélanzé i rézone. Ziska lot koté la tèr. Mé ousa i sort ? Nou métis sa. Mé ousa i sort ? Nout langaz. Mé ousa nou sort ? Lé, lé, lé. Mé ousa i sort ? Nou métis sa. Mé ousa i sort ? Nout langaz. Mé ousa nou langaz, mé ousa nou sort ? Lé, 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 lé. Mé ousa, ousa, mé ousa, ousa, mé ousa, ousa. Lé, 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 lé. Mé ousa, ousa, mé ousa, mé ousa, mé ousa, ousa. Lé, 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 lé. Mé ousa nou sort ? Ébin, nou rovoila, nou rovoila. Banna la pran shomin, la parti, la lès tout linstriman isi, ou la vi ? Oui, ma vi. Ah, la. Ou la vi, moin osi, ma anlèv mon savat, mon soulié é tout, ma mèt amoin o gou du jour, o gou du maloya, hein. É koman la ariv aou d'èt dan le maloya konmsa ? Poukoi ? Parske ou lé isi d'une fami i fé maloya, oubien sinon ? Non, non. Il faut savoir que m'avé zamé shant maloya. C'était un truc que, bon, mi té dans kan mi té an fami konmsa, mais c'était pas un truc vraiment présent dans ma vie. Et puis, comme les ateliers, ma ariv par hasard dessus parce que mon petit frère té dedan, ma ni voir un peu et du coup, ma komansé et depuis ce jour-là, ben, la vréman komans rant dan ma vi é la parti tou sèl konmsa. É mintnan, mi shant maloya. É Richard, aou, koman ou la fé pou ariv la ? Ben, an fèt, banna té fé lantrènman koté la mézon. Ou la antann dé zord, ou la vi de la limièr, ou la parti. Voilà. Gardé. Hein ? Sé sa ? Oui. É ou la ariv tout suit konmsa, la, konmsa ? Ben, dabor, moin la demann la pèrmision. Oui, bien sûr. Mé pou zoué roulèr, koman ou fé ? Ou té koné dan tout sé zinstriman ke néna dan le maloya, ke se soi le roulèr, le pikèr, anfin, tout sé zinstriman-la, kayanm, é ou té koné lekèl ou sa zoué ? Oui. Hein, sétadir tout ? Li gingn zoué tout. Li gingn fé tout. Hein. Dakor, alor. É ou shant in ti pé osi de tanzantan ? Oui. Hein. É tout bann marmay i shant avèk zot, i zoué avèk zot isi la, sé tout bann kamarad, sa ? Oui. Kamarad la fami ? La ni kamarad. La ni kamarad. Nou té koné pa nou avan é gras o zatelié, ben... Alor, parl amoin dé zatelié talèr. Sé koi é koi i konsist sé zatelié-la ? En fait, c'est une association sur Saint-Louis. I apèl koman ? L'association Zanfan Kabaré. É banna la kréé dé zatelié d'instruments, de chant, pou justement ke nou gard le maloya, ke lé jenn i kontinié a aprann le maloya. É sé, ben, na kontinié lé zatelié é tout. É a la fin dé zatelié, navé in konkour. É le konkour, ben, ma gagné. É sé pou sa ke ma gingn fé sort mon klip, ke ma gingn anrozistr in shanson é ke ma kréé mon group. Donk, voilà, tout sa, sé gras a l'association Zanfan Kabaré. Dakor. Donk, i vé dir ke tout lé pèrsone ki zoué dan le group la, lété isi de sèt asosiasion. Dé zatelié, oui. Dé zatelié la. Dakor, alor. Alor, kan ou di amoin konmsa ke ou la u lokazion ansuit d'anrozistré out klip épi d'anrozistré out morso la, le morso Ousa nou sort, sé ékri par ki ? Par ou mèm ? Par moin. Par ou mèm ? Oui. Hein, é alor, talèr, avan zot la vni fé le morso, ma di konmsa, va rakont amoin in ti pé kosa i vé dir se morso Ousa nou sort la. Kan ou di, sé koi sa, Ousa nou sort, hein ? Ben, en fait, ben, c'était dans les ateliers même que ma ékri sa. Le thème, c'était La Réunion. Oui. É o débu mèm, té koné pa tro si falé parl du péizaz ou du truk. É apré, ben, kan, déza, ben, kom i rogard dan nout group, néna bonpé de, sé pa lé mèm kiltir, sé pa, nou vien pa du mèm, anfin, voilà. É du kou, mèm, té demann amoin, ben, ousa, d'où i vien tout le mélanz ke néna isi, d'où i vien tout sak nou néna, d'où i vien. Ben, du kou, voilà, la komans par la késtion ousa nou sort, é apré, lé parol la ni tousèl. Ou la poz aou la késtion égzistansièl, hein, ousa nou sort. Bientôt, ou sort in morso, Ousa nou sava. In ti koukou, Ousa nou sava. Non, é Ousa nou sort, donk sé in morso ke ou la ékri. É ou la pa ékri ke sa, ou la ékri d'ot morso osi. Oui, ma ékri d'ot morso. Donn amoin ton kèr. Donn amoin ton kèr, oui. Par égzanp. Oui, par égzanp. Sa la arivé koman, se morso-la ? Mé la tonm amoureux. Non, mi di pa ke ma tonm amoureux, mé mi té pou asiz in soir konmsa, ben, avèk in manm de mon group, justement. É an fèt, Donn amoin ton kèr, sété lèr d'in ot shanson. Oui. Enfin, d'une reprise ke m'avé fé d'une chanson. É mi té pou rod dot parol pou gingn shanté. É bin, mi sé pa, lé mo la ni tousèl, lété konmsi, mi sé pa. Sétadir ke an la soiré, ou la ékri le morso konmsa ? Ouais, ma refé le morso konmsa, d'in kou. Épi la proshèn foi, landemin ou le surlandemin, kan ou la vi le group, ou la di le group konmsa, alor fé in ti kou la-dsi, on zoué in ti kou la-dsi. Oui, voilà. É kan ou ariv dan le group konmsa la, ou shant, in, ki organiz la mizik ? In, Richard, pétèt, i di amoin, oué, sé ou le mizisien, in ? Kisa i organiz la mizik la, in ? Bin, sé Liam. Défoi, li shoizi, li di ke sa va roulé, sa ti kayon piké, in. Dakor, alor, in ? Épi apré, dan zot morso, na dé moman ousa la mizik i arèt, ou shant, la mizik i repran, in ? Dan le jargon maloya, i apèl sa dé stop and go, par égzanp, i arèt, i repar, in ? É tousa lé organizé, tousa lé milimétré, tousa lé répété, oubien sinon sé in ti pé inprovizé ? Non, lé répété, nou na dé répétision, ouais, vréman. Ouais, ouais, ouais. É konm li la di, nou na Liam, in manm de l'asosiasion, oui, ke i èd anou vréman a aranz lé morso, ki èd anou in pé dan la mizik é tou. Dakor, alor. É donk, du kou, apré, zot la fé in ti pé zot shemin, mèm si le shemin lété pa tro lon, parske i dat ke de 2 moi. É an 2 moi, zot la fé osi pa mal de shoz, antretan ? Oui, nou la fé dé konsèr. Donk, déza, nou fé l'avan-premièr du group Zanfan Kabaré. É nou na dé konsèr konmsa, nou la fine, mé sé plito a Saint-Louis, vu ke, bin, nou abit laba. Oui. É donk, avèk la komine de Saint-Louis. Oui, voilà. Oui, in. Donk, nou la fine fé dé sèn avèk la komine, nou la fine fé dé sèn, dèrnièrman, nou la fé in sèn pou le klub d'handball. É sinon, voilà. Nou na dé asosiasion ki kontakt anou é tou. Donk la, i ariv la fin de lané bientô, la, épi kan ki di fin de lané, di osi 20 désanm, é ki di 20 désanm, di fèt de la mizik, é pli partikilièrman fèt du maloya. Mi pans ke zot sera de la parti, non ? Oui. Forséman ? Forséman. Alor, i antrèn kékshoz, i répèt dé shoz ésprè pou sé moman-la, oubien sinon, i sava konmsa o feeling ? Non, nou sa kontinié lé répétision parske déza, nou lé jenn, i fo savoir ke lé jenn, nou lé pa trè, trè... I fo répété. Voilà, i fo répété, parske in, i fo du travay, in, égzaktoman. É donk, bin, sak moin ma fé, sé ke mi par, mi repar, mi lès azot la, in. É zot sa fé le morso i apèl Donn amoin ton kèr. Oui. Sé sa. Donn amoin ton kèr. Lé bon, in ? Lé bon. Ok, lé parti ? Alé, bin, lé parti. Donn amoin ton kèr, mon gaté. Donn amoin ton kèr. Donn amoin ton kèr, mon gaté. Mi vé retrouv atoué. Mi vé nou lé lié. Asiz dan fénoir, mi imazine nout zistoir. In ti farine léspoir, la poin dan ton kèr noir. Mé moin mi pans, mi pans, mi pans atoué mon lémé. Donn amoin ton kèr, mon gaté. Donn amoin ton kèr. Donn amoin ton kèr, mon gaté. Ébin, nou lé la ankor, nou lé rovoila ankor apré se morso Donn amoin ton kèr. Sé in morso ke ou la ékri ou mèm. Épi apré, avèk tout sé mizisien. Alor, di amoin in ti kou, an pasan vitman dési, konmsa, kisa néna konm mizisien isi ? Alor, konm mizisien, bin, néna Richard. Oui. Néna Brice, néna Lidj, é nou néna in nouvo, i apèl Florian, ke lé pa la zordi, mé ke sra bientôt avèk nou. Dakor. Hein, i mank pa, parske on diré ke navé plis de moun ke sa sur sèn la, non ? Si, navé lé korist. Ah, bin voilà, ouais. É kisa néna konm korist ? Donk, lé korist, nou néna Sarah, Mélissa é Gaël. Dakor, alor. É zot group lé manadjé, lé organizé par kèlkin, par in pèrsone ? Lé manadjé par ma maman, Nadia. Oui, dakor, alor, ok. Alor, donk, le group, dopi 2 moi, i égzis. Si, dé morso solman déza ? Anfin, solman dé morso déza ? Non, nou la anrozistr k'in sèl morso. Oui. Mé sinon sa, ma fine ékri dot shanson, bonpé dot shanson. Donk, néna in paké alor, hein ? Oui. Donk, néna de koi fèr pétèt, poukoi pa in album bientôt, non ? Oui, poukoi pa. Poukoi pa, hein ? Dakor. É tout sé morso-la, lé ékri par ou pli partikilièrman, oubien sinon, néna dé jan a koté ki ékri osi, ou dan le group, néna dot pèrsone ki ékri ? Pou linstan, na ke moin la fine ékri. Apré, mi èspèr ke le group va ramèn osi zot partisipasion. Ouais, zot partisipasion. Ah, dakor, alor. Ok, bin, trè bien. An tou ka, mèrsi bien. Richard, mèrsi bokou. De rien. Hein ? Nou lété dan lémision, té apèl Koz, té apèl pa, i apèl touzour Koz pou nou. Hein, sa koz in ti pé pou nou sur le maloya. Nou noré pu parl de maloya pandan lontan konmsa, hein, parske sur le maloya, na bonpé de shoz a dir, hein. Na tout listoir du maloya é tousa. Ou la apri in ti pé osi listoir du maloya avan ? Oui, in ti pé, in ti pé. Dakor. Bin, nou va atann la fin de lané pou k'ou rovien oir anou, pou ésplik anou in ti pé tousa an profondèr. Lé bon ? Pa de sousi. Ok, ah, é pétèt, poukoi pa avèk dot klip ? Oui. Hein ? Dakor. An tou ka, la, nou néna in klip, i apèl Ousa nou sort. Hein ? Nou mèt ali tout de suit. Lé bon ? Lé bon. Épi nou artrouv la proshèn foi. Hein ? Oui. É avan, zis avan, zot i fé dé sèn, zot i fé dé zintèrvansion in ti pé partou. Koman i fé pou zoinn azot ? Koman i fé bann demoun kan néna dé sèn pa, la bezoin azot ? La, la méri Sin-Lwi la bezoin azot, la apèl azot, mé imazine na dot komine la bezoin azot, koman i fé ? Bin, néna Facebook. Oui. Ouais, le promié trik, zot i tap Marina Loya é zot va trouv le Facebook. É fo pa oublié le S sa, Marine, sa, apré ? Non, na pa de S. La poin, non, le apostrof, la. L'apostrof, oui, dopi talèr. Parske moin, kan néna apostrof, tout de suit apré, néna in S, mé non, sa, non, sé Marine, apostrof, Aloya. Apostrof, oui, Dakor, d'ayèr, Richard la ékri an dsou, la. Voilà, Richard la ékri, la, hein. Lé bon ? Lé bon. Ok, mèrsi bokou, alor. Mèrsi a ou. Nou artrouv la proshèn foi. Lé bon. Lé bon, Richard, nou artrouv ? Lé bon. Lé bon, in ti big up Kanal Austral ? Big up Kanal Austral. Allez, nou artrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission Koz pou nou sur Kanal Austral, bien entendu. Kan mi mars sou solèy, kan mi mars pré la mèr, nout koulèr pou mélanzé, i rézone ziska lot koté la tèr. Mé ousa i sort, nout métisaz ? Mé ousa i sort, nout langaz ? Mé ousa nou sort ? Lé, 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 lé. Mé ousa i sort, nout métisaz ? Mé ousa i sort, nout langaz ? Mé ousa nou sort ? Lé, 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 lé. Kan le son roulèr i rézone, nout kèr i aksélèr, nout kor i kol, dan maloya, oui, La Rényon i anvol.